Bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi ikilah pasal. Wal istinja'u lan utawi sesuci cukup nganggo watu iku wajibun wajib minal bauli saking uyuh wal ghaiti lan saking wal afdolu lan utawi kang luwih utama iku ayastanjia yen tak sesuci sapa wong bil ahjari kelawan pira-pira watu summa yatbi'uha maka kari-kari nututi ing ahjar bil ma'i kelawan banyu waya juzu lan wenang ayak tasiro yen tak ngringkes sapa wong alal ma'i ing atase banyu au ala salasati ahjarin atawa ing atase telu pira-pira watu yunakko kang bersihaken bihina kelawan salah satu ahjar al mahala ing panggonan fa iza aroda maka tatkalane ngarepaken sapa wong al iktisara ing ngringkes ala ahadihima ing atase salah sijine banyu lan telu watu fal ma'u maka utawi banyu iku afdolu luwih utama wa yastanibu lan ngedohi sapa wong istiqbalal qiblati ing madhep kiblat wa istidbaroha lan mungkuri kiblat fis sohra'i ing dalem arah-arah wa yastanibu lan ngedohi sapa wong al baula ing uyuh bil ma'ir raqidi ing dalem banyu kang meneng wa tahta syajaratil musmirati lan ing dalem sak sore wiwitan kang berbuah kang woh wa fitoriki lan ing dalem dalan wa zili lan aub-aub wasakobi lan gubuk wala yatakalamu lan ora guneman sapa wong alal bauli ing atase uyuh wal ghaiti lan lan ora madhep sapa wong asyamsa ing srengenge wal qamara lan bulan wala yastadbirahuma lan ora mungkuri srengenge lan wulan. Nah, pasal ini menjelaskan tentang wajibnya bersuci, kewajiban untuk bersuci dari air kencing dan BAB atau buang air besar. Ya. Jadi ketika kita habis buang air kecil atau air kencing ataupun BAB buang air besar, maka kita wajib untuk bersuci. Nah, yang paling utama bersuci itu yastanjia, ya, orang itu harus bersuci bil ahjari dengan beberapa batu, kemudian diikuti dengan air. Waya juju dan boleh ayak tasiro, ya, untuk meringkas alal ma'i atas air saja au ala salasati ahjarin, ya, boleh memilih bisa dengan air saja atau 3 batu yunqiya kang, ya, 3 batu yang bisa membersihkan al mahala tempat, ya, tempat air kencing maupun tempat buang air besarnya. Faiza aroda apabila seseorang atau orang yang sudah buang air besar atau buang air kecil itu akan mencukupkan dengan salah satunya, maka air itu lebih utama. Jadi membersihkan dengan air lebih utama. Nah, kemudian yang perlu dilakukan lagi, hendaklah
orang yang sedang BAB atau BAK itu tidak menghadap kiblat atau membelakangi kiblat apabila dia BAB atau BAK-nya itu di tempat terbuka, ya, misalnya di lapangan yang sepi atau di kebun atau di sungai yang terbuka, maka dia hendaklah diusahakan untuk tidak menghadap kiblat atau membelakanginya. Wa yastanibu, dan hendaklah dia menjauhi untuk kencing di air yang diam, ya, air yang tidak mengalir ataupun di bawah pohon yang berbuah. Juga di jalan tidak boleh buang air kecil atau buang air besar di jalan. Wazili, atau di aub-aub, ya, di tempat berteduh. Wasakbi, ataupun tidak boleh BAK atau BAB itu di gubuk, ya. Juga tidak boleh berbicara ketika sedang kencing maupun buang air besar. Juga tidak boleh menghadap ke matahari atau menghadap ke bulan ataupun membelakangi keduanya. Paslun utawi iklah pasal. Waladzi yang kudu lan utawi perkara kang rusak al wudu'a ing wudu iku sitatu asya'a 6 piro-piro perkara. Ma suiji barang khoroja kang metu apa ma minasabilaini saking salah sijine dalan loro. Wan naumu lan turu ala ghairi hayatin ingatase liyane tingkah al mutamakinin kang netepaken. Wazawalul akli lan ilange akal bisukrin kelawan sebab mendem au marodin atawa sakit. Walam surrojuli lan ngemeke wong lanang almar'ata ing wong wadon al ajnabiyata kang sejen min ghairi hailin saking tanpa aling-aling. Wa mashu parjil adamiyi lan gepok parjine anak Adam bibatinil kafi kelawan jerone epek-epek. Wa mashu halqati duburihi lan gepok bolong-bolongnya dubure anak Adam alal jadidi miturut kaul kang jadid, kaul Imam Syafi'i kang jadid. Nah, pasal ini menjelaskan tentang perkara-perkara yang bisa membatalkan wudhu. Ada 6, yaitu yang pertama ma kharaja minasabilain, barang yang keluar dari dua jalan, yaitu jalan depan maupun jalan belakang, ya, kubul maupun dubur. Itu apabila ada yang keluar baik angin maupun benda, maka batal wudhunya. Yang kedua, tidur yang tidak menetapkan atau yang tidak lurus, tidurnya dalam posisi yang miring sehingga memungkinkan ketika dia tidur ada angin yang keluar, maka batal, ya. Kalau dia ketiduran miring harus wudhu. Wazawalul akli, yang ketiga karena hilang akal. Mengapa bisa hilang akal? Bisukrin, karena dia mendem minum minuman keras atau karena gila, maka dia hilang akalnya, batal wudhunya. Au marodin, atau sakit, ya, dia sakit sangat payah sampai tidak ingat sesuatu, maka dia hilang akal, batal wudhunya. Berikutnya, walam surojulin, orang laki-laki memegang orang perempuan yang bukan muhrim min ghairi hailin, tanpa ada pembatas, ya. Jadi orang laki-laki memegang kulit orang perempuan itu membatalkan puasa. Wa masuparjil adamiyi,
Yang kelima adalah memegang farjinya anak Adam bibatnil kafi dengan bagian dalamnya telapak tangan, yang memegang farjinya. Dan yang keenam wa masu halqati duburihi, memegang bolongan atau lubang duburnya anak Adam alal jadid, menurut kaul jadid. Paslun utawi ikilah pasal waladzi yujibu utawi perkara kang majibaken al gusla ing adus iku sitatu asya'a 6 piro-piro perkara. Salah satun utawi kang telu iku tashtariku bersekutu fiha ing dalam salasah sopo arrijalu wong lanang wan nisa'u lan wong wadon. Wahya utawi salasah tashtariku fiha rijal wan nisa iku iltiqaul khitanaini, ketemune alat kelamin loro, wa inzalul maniyi lan metu mani, wal mautu lan mati. Wa salasatun lan utawi telu iku takhtasu khusus opo salasah biha kelawan salasah sopo an-nisa'u piro-piro wadon. Wa salasatun lan utawi kang telu iku takhtasu dadi kekhususan biha kelawan salasah sopo an-nisa'u piro-piro wadon. Wahia utawi salasah takhtasu bihan nisa iku al haidu haid, wan nifasu lan nifas, wal wiladatu lan lahiran. Nah, pasal berikutnya ini menjelaskan tentang kewajiban untuk mandi. Ya, wajib mandi itu dikelompokkan menjadi ada 6 perkara yang mewajibkan mandi. 3 diantaranya itu wajib atas laki-laki dan perempuan, dan 3 hanya khusus untuk perempuan. Nah, yang wajib atas laki-laki dan perempuan yaitu 1, bertemunya iltiqaul khitanaini, bertemunya alat kelamin, ya. Jadi khasapah masuk ke dalam farji, alat kelamin laki-laki bertemu dengan alat kelamin wanita, maka itu wajib mandi. Yang kedua inzalul mani, keluar mani. Lalu yang ketiga al mautu, mati. Dan yang ketiga, yang 3 berikutnya itu khusus bagi perempuan, yaitu haid, ya. Apabila perempuan sudah selesai haidnya dia wajib mandi. Lalu nifas, ya, darah haid itu darah men yang keluar setiap bulan, ya, menjadi tamu bulanan bagi perempuan. Lalu yang kedua nifas, nifas ini darah yang keluar setelah dia bersalin, jadi biasanya antara 40 keumumannya sampai 60 hari. Perempuan setelah melahirkan terus dia keluar darah, ini darah wiladah, dari darah baul lahiran. Setelah itu dia akan secara berkala terus menerus sampai 40 atau 60 hari, itu darah nifas. Lalu yang ketiga wal wiladatu lan melahirkan, jadi setelah melahirkan dia wajib mandi. Nah, paslun utawi ikilah pasal wa faraidul gusli utawi piro-piro perdune adus iku salah satu asya'a 3 piro-piro perkara. An-niyatu suwiji niat, wa izalatun najasati lan ngilangaken najis, ingkanat lamun anak opo najasah iku ala badanihi ingatase anggota badane
si gosil atau orang yang adus. Wa isolul ma'i lan menyampaikan atau nekaaken banyu ila jami isya'ri maring sekabehane rambut wal basyarati lan kulit. Wasunanuhu lan utawi piro-piro sunai adus iku khamsatu asya'a 5 piro-piro perkara. At-tasmiyatu siji maca bismillah, wal wudu'u lan wudu qoblahu ing dalem sadurunge adus, wa imrarul yadi lan gosok bolan baleni tangan alal jasadi ing atase jasad ya, atau menggosoki tangan alal jasad. Wal mualatu lan nuli-nuli, wa taqdimul yumna lan dinginaken anggota tengen alal yusra ngarekaken ing atase anggota kiwe. Nah, pasar berikutnya ini menjelaskan tentang pardu wudu ya, pardu mandi. Pardu mandi ada 3, yaitu yang pertama niat nawaitul gusla lirob'il hadasil akbari lijinabati pardo lillahi ta'ala, apabila mandinya karena habis jinabah ya, bertemunya alat kelamin laki-laki dan perempuan, atau kalau habis haid nawaitul gusla lirob'il hadasil akbari li haidi ya, li haidi pardo lillahi ta'ala. Lalu yang kedua, pardu mandi yang kedua adalah menghilangkan najis apabila di atas badan, pada anggota badan ya, itu ada ditemukan najis, maka itu dihilangkan dulu. Lalu yang ketiga, wa isolul ma'i, menyampaikan air ila jami sya'ri wal basyarati, jadi membasahi rambut dan kulit semuanya supaya basah oleh air. Wasunanuhu, adapun utawi sunai mandi itu ada 5. 1 membaca bismillah, yang kedua wudu sebelum mandi, lalu yang ketiga wa imrarul yadi, menggosokkan tangan alal jasadi ke seluruh anggota badan atau jasad, lalu yang ke-4 wal mualatu, nuli-nuli terus menerus ya, lalu yang ke-5 takdimul yumna alal yusro, mendahulukan anggota tubuh bagian kanan sebelum bagian tubuh yang kiri. Paslun utawi ikilah pasal. Wal ikhtisalatu utawi piro-piro adus al masnunatu kang disunahaken iku sab'ata asyara ana 17 apane guslan aduse. Guslul jum'ati siji adus jum'ah, wal idaini lan adus riaya loro, wal istisqa'u lan adus jaluk udan, wal khusyupu lan adus karena gerhana bulan ya, wal kusupu lan adus karena gerhana matahari. Wa ghuslu lan adus min ghuslil mayyiti karena saking ngadusi mayit, wal kafiru lan wong kafir idza aslama nalikane mlebu Islam sopo kafir, wal majnunu lan wong edan, wal mughma alaih lan wong kang mendem, idza afaqo nalikane sadar sopo karone majnun dan mughma alaih, wal ghuslu lan adus indal ihrami nalikane arep ihram, walidukhuli Makkah lan adus kerana masuk kota Mekah, wal mauqufu lan wukuf di Arafata ana ing tanah Arafah, wal mabitu lan mabit berdiam sejenak bi Muzdalifah ing kota ing tanah Muzdalifah,
Waliromyil jimari lan adus kerana balang jumroh as-salasi kang telu. Walit toapi lan adus karena toap wasang'i lan sang'i. Walidukhuli Makkata walidukhuli madinata lan krana masuk kota Madinat. Walidukhuli madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lan krana mlebu kota Madinatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakadha utawi iki dukhuli Makkah iku nasukh iku nasakho dan hapus iku nusikho ngapus sopo asyarihu penyarah waqad asqotolan iskugur anil matani saking matan takrib opo awal kuslu lisa'yi adus kerana sa'i walidukhuli madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lan kerana adus kerana melebu kota Madinatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqad zakaro lan teman-teman wis nutur fi nuskhatihi ing dalem penghapusane sapa al musannifu kang ngarang allati bi aidina kang kelawan tangan kita intaha musohahu. Ya, pasal ini menjelaskan tentang sunnahnya mandi atau mandi-mandi yang disunahkan. Ada 17 mandi yang disunahkan, yaitu ghuslul jum'ah, mandi karena mau sholat jum'ah. Yang kedua, mandi karena idloro, Idul Fitri dan Idul Adha. Yang keempat, mandi karena sholat istisqo, ya, ketika kita sholat istisqo kemudian hujan, itu kita sunnah untuk mandi. Wal khusupu, yang kelima karena gerhana bulan. Wal kusupu karena gerhana matahari. Wal ghuslu min ghuslil mayyiti, mandi karena habis memandikan mayit. Yang ke-7, orang kafir apabila dia masuk Islam, sunnah mandi. Yang ke-8, yang ke-9 orang gila. Yang ke-10 orang yang mabuk. Idza apaqo, apabila mereka sudah siuman atau sudah sadar. Yang ke-11 mandi karena ihram. 12 mandi karena masuk kota Mekah. 13 karena wukuf di Arafah. Terus mabit di Muzdalifah. Mandi karena balang jumroh. Yang 3 ya jumratul ula, jumratul wusta dan jumratul aqobah, itu sunnah untuk mandi. Lalu yang ke-15 karena tawaf, ke-16 karena sa'i, dan yang ke-17 karena masuk kota Mekah. Nah, untuk ini ada sarih atau yang menjelaskan tentang matan sapinah ini sudah menghapus ya ghuslul sa'i dan karena masuk kota Madinah. Jadi hanya 15 berarti yang disunahkan untuk mandi menurut sarih pensarah kitab takrib ini. Wallahu a'lam bishawab. Shadaqallahul azim.